Lugupeetud kuulajad! Kogu Nõukogude maad ja rahvusvahelist kommunistliku liikumist tabanud lein ulatub teiegi kodudesse. Täna keskpäeval sängitati Moskvas punasel väljakul Kremliitsesse seina meie maa kõige pühamasse matuse paika suure Leenini lähedale üks tema ustavaid õpilasi, Nõukogude Liidu kommunistliku partei keskkomitee presiidiumi liige, Nõukogude Liidu СССР Отто Вильгельмовича Каусинина. Имя товарища Каусинина хорошо известно нашему народу и мировому рабочему классу. Отто Вильгельмович прожил большую жизнь, которая... Сегодня Москва вместе со всей страной провожает в последний путь замечательного коммуниста и человека Отто Вильгельмовича Каусинина, соратника великого Ленина. Светлая память о товарище Каусинине, его жизнь и деятельность всегда будут для нас вдохновляющим примером беззаветной борьбы за интересы трудового народа, за победу коммунизма. Он навсегда... Товари Отто Вилле Каусинин, nyt päättynyt elämä, työ ja taistelu, ovat innoittavana esimerkkinä työtä tekevän kansan, sosialismin ja kommunismin asian väsymättömästä palvelemisesta. Hän jää elämään muistossamme. Päisisevad võitluskaaslased, Otto Kuusinini perekond, tema tütar, Soome kommunistliku partei keskkomitee poliitilise büroo liige, Soome rahvademokraatiku liidu aseesimees ja Soome rahvademokraatiku liidu parlamendirühma esimees Erta Kuusinen. Viimne sõjaväeline austusavaldus kommunismi sõdurile. Mausoleumist mööduvad Frunse nimelise sõjaväeakadeemia, sõjaväeinsenäride akadeemia, piirivalvevägede kõrgema koolikursantid.